Nos tur cantando. Mi a tende Dios bisa, Bo forsa ta chiki, yu debel vigila, busca bo forsa den mi. Cristo a paga tur, Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. Señor mi a haña cu ta bo forsa so por kita tur pica y cambia curason. Cristo a paga tur, Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. Como nada bon mi tin, pa bo gracia pidi, lo mi laba mi bisti den e sanger di Jesus. Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. I ora mi ta para dilanti di Jesus, mi tesoronan lo ta na pia di su cruz. Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, Limpi el a lab'é. Piká a laga un mancha skur, pero nos Hesus a lab'é limpi, limpi. Kiko ta bisa? Nos siguiente kantika, kantika 281. Hesus ta bisa, M'a duna mi bida pa bo, m'a laga tur kos pa bo, m'a hasi tur kos pa bo. Kiko abo a hasi pa mi? Kantika 281. Nos tur cantando. Mi bida m'a duna y tur mi sanger mes pa bo por ta salba di un morto tan robes. Mi bida m'a duna pa bo, ki b'a duna pa mi. M'a duna tur i tur pa bo, ki b'a duna pa mi. Mi Tata i su kas, mi trono celestial, i tur mi a laga atras pa pena eterna. Laga mi tene bu kanta mal. Ki ba laga pa mi? O si m'a laga tur. Ki ba laga pa mi? Muchu m'a sufri. Muchu si m'a sufri. Mas ku bo por konta. Margura di mas grandi pa bo por ta salba. M'a wanta, m'a wanta, wanta tur pa bo. I ba wanta pa mi. Ma wanta turi turi pa bo. I ba wanta pa mi. Kantika tres, kuater, sero. Ta bira nos ultimo kantika kua ta trata di e servisio di kanto. Tres, kuater, sero. Ma tende un ta zona bon Hesus ta e Salbador. Plama e notisia rond ku Hesus ta e Salbador. tur huntu kantando. Nos a tende un zona bon, Jesus t'e Salbador. Plama e notisia rond, Jesus t'e Salbador. Bibe nobo tur kaminda i be alrededor. Nos Señor ta bisa mi, Jesus t'e Salbador. Libe riba olanan, Jesus t'e Salbador. Siña tur e grandinan, Jesus t'e Salbador. Laga tur e islanan resoná ku tur fervor, kanta di nos Salbador, Jesus t'e Salbador. Na fronteranan kant'é, na fronteranan kant'é. Pa su Bida y morto mes. Y tambe den scuridad unda ta reina dolor, corda den adversidad Jesus t'e Salvador. Laga bientunan bisa. Laga tur nashon gosa. Abundante redenshon, laga nos duna honor, nos viktoria den pashon. Jesus t'e Salbador. Laga e bientunan bisa, Jesus ta e Salbador. Laga tur nashon gosa ku Jesus ta nos Salbador. Dios bendiciona bo e nochi. Mi rumannan risibí un bon biní spesial pa medio di e siguiente tekstonan. Lo bo mustra nos e bereha di bida, pasobra den bo presensia, Señor, tin plenitut i goso, na bo man drechi tin delisia pa semper. Siguramente e hustunan lo duna gradisimentu na bo nòmber, e rektonan lo biba den bo presensia. P'esei bendishoná ta esnan ku ta biba den bo kas, pa semper nan ta alabá bo. P'esei un kos nos mester deseá di Señor, esei nos tin ku buska, ku nos por keda den e kas di Señor tur e dianan di nos bida, pa kontemplá e bunitesa di Señor i pa meditá den su tèmpel. P'esei, pa loke ta nos, ta bon pa keda serka di Dios i hasi Señor Dios nos refugio, pa asina nos por konta di tur su obranan. Pasobra un dia den su pationan ta mihó ku mil dia pafó. Bon bini mi rumannan den Dios su kas, kaminda su presensia ta habitá. Segun nos ta keda bou di e kuido di Señor, mi kier invita kada un nos por lanta para. Nos ta bay kanta e kantika sinku, dos, nuebe, Bou ali Dios mi ta biba tur sano. Nos tur cantando. Bou ali Dios mi ta biba tur sano. Den tempestad i den e skuridat, Dios na mi lado, lo mi no tin miedu. El a salba mi i mi ta su yu. Bou ala di. Salvador, ken fo'i su kuido por kita. Bou alanan di mi Redentor, semper lo mi ta sigurá. Bou al'i Dios lo no tin mas tristesa, nos kurason ta bira sosegá. Nada den mundu ta kura nos alma, mas serka Dios nos ta bendishoná. Bou ala di mi Salvador, ken fo'i su kuido por kita. Bou alanan di mi Redentor, semper lo mi ta sigurá. Bou al'i Dios, oh ki goso presioso, ei lo mi keda sperando, Señor. Bou protekshon poderoso di Cristo, lo tin deskanso den mi Salbador. Bou ala di mi Salbador, ken fo'i su kuido por kita. Bou alanan di mi Redentor, semper lo mi ta sigurá. Amen. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, bo nòmber sea santifiká, awor i pa semper. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, pa e oportunidat di por ta den bo kas un bia mas riba e dia di orashon i testimonio. Bendishoná bo palabra, Señor, ku ta wòrdu kibrá un bes aki, Señor, atraves di nos ruman Early. Tata, laga, Señor, ku nos kurasonnan por wòrdu habrí pa nos por risibí, Señor, tur lokualnan ku bo tin pa nos. I, o Dios, laga ku ora nos sali fo'i djakinan, nos por gradisí bo pa kon abo a bendishoná nos ku bo palabra i ku nos por e bendishoné esaki ku otronan. Keda ku nos, Señor. Nos ta pidi bo tur esaki den nòmber di bo Yu, Cristo Hesus. Djis un rekordatorio, ounke nos sabi e kaba, nos ke rekordá nos rumannan ku Sabat awor iglesia lo ta será, sin embargo nos ta reuní tòg huntu na Hòfi Kalabash. Nos tur sa ta na unda kaminda nos lo bai ta for di nuebe or di mainta te ku seis or djatardi. Nos ta bai tin un dia di hermandat i famia. Nos tur rumannan. Pasa nos por pasa dushi momentunan fortalesiendo otro ku e laso di amor di Jesus den nos kurason un pa ku otro. Dios bisa nos si nos ta hasi nos preparashonnan pa Sabat awor, nos lo ta na Hòfi Kalabash na Rui Santu di nuebe or di mainta te ku seis or di atardi. Nes momentunan aki nos lo sinta ku kurason abrí pa risibí e bendishon ku Dios tin pa nos atraves di un di nos ansianonan, nos ruman Earlison Maria. Ku Dios bendishoná nos tur i e tambe grandemente. Amen. Nochi. Mi rumannan, awenochi nos versíkulo ku nos ta ban trata awenochi ta Salmo kapítulo 91 versíkulo unu. E ta bisa, Esun ku ta biba bou di e protekshon di e Altísimo lo permanesé den e sombra di e Todopoderoso. Mi ruman e dushi ta ku ora bo lesa na ingles, e ta bisa bo, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Anto awe nochi nos ta ban para ketu na e parti ku e ta usa di e secret place. Mi rumannan Elena White ta duna nos un interpretashon spiritual profundo riba e salmo aki. E ta bisa ku e salmo aki ta unu di esnan e deskripshonnan mas bunita pa e binida di nos Señor nos Dios. E ta bisa ku e ta un dje promesanan di Dios su amor i e kuido protektor ku Dios ta duna na kada un di nos òf na kada un di esnan ku a skohe Hesus komo nan Redentor. Mi ruman, esunnan ku biba den e lugá sekreto aki ta esnan ku ta bibando den un komunion konstantemente ku Dios. Nan ta konfi'El, nan ta aseptá su guia i su protekshon. E lugá sekreto aki, mi rumannan, ta un refugio spiritual. Un lugá kaminda nos tin intimidat ku Dios, anto nos ta sinti komo kreyentenan ku nos tin un un shield, un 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 protekshon kontra di e forsanan di e enemigu. Mi ruman, e ta sigui bisa nos ku orashon i un komunion konstante. Den su devoshonal di Heavenly Place, e ta enfatisá ku e lugá sekreto aki ta e lugá di orashon. Anto awe nochi ku nos ta riba nos anochi, nos djarason anochi di orashon i testimonio, mi rumannan, ta importante pa kada un di nos komo kristian sa òf realisá unda orashon ta pone den nos bida. Anto awe nochi, mi rumannan, den e buki di la oracion e ta bisa nos ku orashon ta e rosea di e alma. E ta e sekreto di e poder spiritual. Mi rumannan, awe nochi nos tin ku realisá ku Beibel ta bisa nos den un Tesalonisenses-nan 5:17 pa nos hasi orashon sin stòp. Den Lukas kapítulo 18 versíkulo 1, e ta bisa nos hende mester hasi orashon tur ora bai sin desmayá. Mi rumannan, orashon no ta un monólogo, sino un diálogo. E ta e komunion ku Dios i den e komunion ei ta kaminda ku nos alma ta haña e e rosea i su forsa. Orashon ta e respirashon di e alma. Mi rumannan, e ta e sekreto di e poder spiritual manera nos a bisa awor ei. Importante ta ke ta bisa ningun otro medio di grasia no por tuma su lugá sin pone e salú spiritual den peliger. Mi rumannan, si nos ta lesa, si nos ta lesa bukinan spiritual, e no ta mesun kos si nos ta hasi orashon. Si nos ta lesa e Beibel, e no ta mesun kos ku ora nos ta hasi orashon. Pero no komprondé mi malu, no ta nifiká ku nos no tin ku lesa e Beibel. Pero mi rumannan tin ku kana huntu. Anto eigenlijk ora bo wak e orashon ta bai mas ku e Beibel tambe. Paso kisas bo ta den bo auto ta stuur bo, bo lesa bo Bijbel, oracion si bo por haci. Mi rumannan, komo kristian nos mester yega un kaminda ku nos bida di bèrdat ta reflehá e bida di orashon. Mi rumannan, nos mester ta konsiente ku loke ku nos ta hasi e ta mustra, e ta ilustrá na un kaminda. Mi sa si rumannan ta komprondé mi. E loke ku bo ta hasi den bo bida konstantemente, si un hende wak bo, e ta mustra e hende na un direkshon, e ta mustra e hende na algu. Si nan wak ami, nan ta mira Hesus maske ta un raspu den bo. Si loke ku bo ta hasi kada dia E ta hiba bo of hiba hende na buska Hesus? Mi rumannan, sin orashon nos alma nan ta sofoká. Orashon, mi rumannan, no ta un opshon, sino e ta un nesesidat pa mantene nos bidanan spiritual. Mi ta kere nos tur a yega i tende, asta nos tur sa ku nos mester hasi orashon. Nos tur sa. E pregunta ta, anto bo ta kontestá bo mes, bo ta hasiendo sufisiente orashon? E lugá sekreto. Mi rumannan, hopi bia nos ta tende Mateo seis, seis ta bisa, Ma abo, ora bo ta hasi orashon, bai den bo kamber di mas paden, i bo Tata ku ta mira den sekreto lo rekompensá bo. Hopi bia nos ta ku e versíkulo aki pone ku nos mester bai den nos kamber, sera porta pa hasi orashon. Hopi bia nos ta ku e versíkulo aki pone den e konsepto ku, Ah no, mi tin ku buska un lugá te paden òf un lugá kaminda ku mi so. Isaías capítulo 40 versículo 31 ta bisa, Esnan cu ta spera riba Señor lo renobá nan forsa. Mi rumannan, e lugá secreto aki ta un lugá caminda cu poder ta nanse. E lugá sekreto aki ta un lugá kaminda mi rumannan ku poder ta bini ariba. Si nos wak e historia di Hesus den Getsemane, den Mateo kapítulo 26 versíkulo 36 i te ku 46 ta bisa, Hesus a bai su lugar sekreto pa buska forsa pa enfrentá e krus. Anto si nos mira e ta bisa n'e disipelnan, Mi alma ta tristu te na morto. Pero ora ku e bai un tiki mas dilanti ku e ta papiando ku Dios, e ta bisa, Pero no manera mi ke, sino manera abo ke. Mi rumannan, e lugá sekreto aki no ta un lugá físiko, sino e ta un estado spiritual di konfiansa i entrega na Dios. E lugá aki, mi rumannan, ku ta un lugá ku ora ku kisas bo wòrdu tentá, fásilmente bo ta kore yega na e lugá aki. Mi rumannan, e Altísimo, e Dios Todopoderoso, awenochi ta bisando ami ku bo ku kalke momentu ku nos kore yega serka dje, su man t'ei pa sostené nos. Mi ruman, e lugá sekreto aki no ta bo kamber, sino un lugá di konsuelo i forsa den e momentu di prueba. E lugá sekreto aki, mi rumannan, ta kaminda ku abo, abo, n'e momentu ei, bo kurason tin un konekshon ku Dios, bo alma ta bon ku Hesus. Mi sa ku ruman a komprondé mi. Na momento ku bo ta sintá, si bo sinti bo den un un hansha tentashon a bini, bo no tin chèns pa kore yega bo kamber. Bo no tin chèns pa kore yega bo kuarto di orashon. Pero bo chèns di yega serka Hesus ta ei. Mi rumannan, nos bidanan mester bira bidanan konstante di orashon. Nos bidanan mester bira bida ku bo orashon ta papia mas ku abo ta papia. Orashon, mi rumannan, ta kambia hende promé ku kambia e situashon. Orashon ta kambia hende promé ku kambia e situashon. Mi rumannan por puntra kon por ta. Pero Romanonan 12:2 ta bisa nos, ma sea transformá pa medio di renobamentu di boso mente. Filipensenan 4, 6 i 7 ta bisa nos, no preokupá pa nada, ma den tur kos, pa medio di orashon, súplika, ku gradisimentu, laga boso petishonnan ta konosí na Dios. I e pas di Dios, ku ta surpasá tur komprondementu, lo warda boso kurason i mente. Mi rumannan, si rumannan ta kòrda den historia di Moises riba e seru. Ora ku Moises a bai pa papia ku Hesus, ora ku Moises tabata den e komunion ku Dios, ora ku Moises a baha for di e seru, su kara tabata reflehá e gloria di Dios. Ora ku Moises tabata bin abou, Moises mes no tabata na altura ku su kara tabata briando. Ke sa ke mi rumannan awe nochi, mi ke pa rumannan komprondé ku orashon berdadero ta kambia e persona ku ta hasi orashon. Mi rumannan, e kara di Moises no tabata un milager di lus, sino e tabata un e resultado di e relashon ku e tatin ku Hesus. Mi ruman, awe nochi, si nos kada un ta anhelá e kambio, nos mester bira hendenan di orashon. Mi ruman, ora nos ta papia di orashon, mi ta papia di orashon pa pidi Dios pa abo. Tin asina tantu motibu ku nos por hasi orashon p'e, mi rumannan, ku eigenlijk si nos bai pone pa hasi orashon pa tur e motibunan aki, nos ta keda henter dia den orashon. Pasobra si nos mira kon mundu ta bayendo, nos tin sufisiente motibu pa hasi orashon. Si nos mira rumannan ku tabata huntu ku nos ku awe no t'ei, nos tin motibu pa hasi orashon. Si nos mira famianan ku kisas no ta ni bira kara na Kristu Hesus, nos tin motibu pa hasi orashon. Mi rumannan, orashon No ta solamente pa nos pidi kos, pero orashon ta un dje partinan pa kambia nos mes. E ta forma nos pa reflehá e karakter di Kristu. Orashon, mi rumannan, manera m'a bisa, ta forma nos. Mi rumannan, mi ta kere kada un di nos aki den nan mester a eksperensiá un kontesta biní dor di Dios despues di orashon. Òf no? Nos niun ke men nos tin nos niun no a pidi Dios nada. Dios no a kontestá nos niun. Anto e manera pa nos yega serka Dios ta atraves di orashon. E ta bisa, Si mi pueblo ku ta wòrdu yamá na mi nòmber umiyá nan mes i hasi orashon i buska mi kara i bira for di nan mal kamindanan, e ora ei lo mi tende for di shelu i lo pordoná nan piká i kura nan tera. Mi rumannan, Den Echonan, versíkulo, kapítulo kuater, versíkulo 31, e ta bisa, Ora nan a kaba di hasi orashon, e lugá kaminda nan a bin huntu a sakudí, a tambaliá. Mi rumannan, nos ta kere loke ku Beibel ta bisa nos? Si nos ta kere loke Beibel ta bisa nos, nos ta ban fo'i na prinsipio ku ta un Tesaloninsesnan kapítulo sinku versíkulo dieshete ku ta bisa nos, Hasi orashon sin stòp. Mi rumannan, e tempu di Pentekostes den e kamber ariba, e Spiritu Santu a baha riba e pueblo ku tabata hasi orashon den union. Un reavivamentu di berdadero piedat no ta un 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 invenshon humano, mi rumannan, sino un kontesta divino na un orashon den union, hasí ku tur humildat i den persistensia, mi rumannan. Si nos ke yega na un reavivamentu, nos tin ku bai den orashon. Si nos ke mira un kambio den nos bida, den bida di iglesia, den bida di un ruman, famia, amigu i konosí, nos tin ku bai den orashon. Mi rumannan, e ta, den e buki di True Revival, Elena White ta bisa nos ku nos por warda riba un reavivamentu solamente komo un kontesta di orashon. Ke men si nunka nos hasi orashon pidi Dios pa revivá nos, imposibel nos por ta sinta warda un reavivamentu. Mi sa ku rumannan ta komprondé mi awenochi. Si nos ke mira kambio, anto nos tin ku pidi Dios pa e kambio. Si nos ke mira bidanan transformá, nos tin ku pidi Dios pa transformá bidanan. Si esei no sosodé, mi rumannan, e kambio lo no yega. Un parti importante ku ora mi a les'é a pone mi para ketu ta bisa, Miéntras ku e pueblo ta sin spiritu santu di Dios, nan no por balorá predikashon di e Palabra di Dios. Hermano, nos ta comprende loke cu e mensahe ta bisando nos. Mientras cu e pueblo ta tin Spiritu Santu di Dios, nan no por balora predicacion di e Palabra di Dios. Ke mi rumannan, si dado caso nos ta sin e Spiritu, ora cu e Palabra di Dios ta wordo trece, nos no ta pone niun clase di balor n'e palabranan ku ta wòrdu tresé. Mi rumannan, reavivamentu no ta bini dor di programanan òf palabranan bunita. E ta bini sino pa un pueblo ku ta hinka rudia humildemente den orashon kada dia di nobo na nos Dios Todopoderoso. Mi rumannan, awenochi Hesus ta yama nos pa bini na e lugá sekreto aki. Awenochi Daniel kapítulo seis versíkulo dies ta bisa, El a hinka su rudia i a hasi orashon manera tabata su kustumber. E ta kustumber di ami ku bo pa hasi orashon? E ta un kustumber di ami ku bo ku nos ta bai serka nos Dios diariamente, konstantemente. Palabra di Dios ta bisa nos ku Daniel tabata hasi orashon tres bia pa dia. Nos kada un mi ta kere konosé e historia ku asta na momentu ku e ta den peliger, ki Daniel a hasi? Orashon. Mi rumannan, Daniel su bida di orashon no tabata okashonal, sino e tabata habitual, e tabata algu ku e tabata hasi konstantemente. Su forsa tabata bini di e relashon, e komunion ku e tin ku Dios. Awenochi mi ke enkurashá kada un di nos, si nos ta hasiendo orashon kaba, hasi mas. Si bo no ta hasiendo orashon, kuminsá hasi orashon. Pasobra si bo ta un kristian, si bo ta un disipel di Dios, bo bida, mi bida, mester ta un bida di orashon. Anto mi rumannan, laga nos ta sinsero. En ta fásil, ok? Pero fásil ta papia ku Dios. Pasobra hopi bia nos ta pone tenshon, ki mi ta bai bisa Dios? Ki mi ta bai papia ku Dios? Si bo sa djis bisa Dios, danki ku mi a baña meinta. Kuminsá simpel, papia ku Dios. Anto bo ta mira segun ku bo ta papia ku Dios, ta yega palabranan tin momento ku bo no sa mes di unda e palabra a sali òf ta bin nòmber di hende na bo mente ku Dios ta pone pa bo hasi orashon p'e. Mi rumannan, e eksperensia di ta den komunion ku Dios, bo no por splika un hende. E hende mester biba e kos ei pa e mes, anto nunka mas e ta sali fei den dje. Nunka mas e ta sali for di den dje. Pasobra e dulsura ku tin den kompartí tempu ku Hesus pa medio di orashon, mi ruman, ta ineksplikabel. Anto no papia mes dje bendishon ku e milagernan ku ta bin su tras. Pasobra ora bo mira Dios su man move den bo bida, mi rumannan, homo, tin ora bo ta bai di seka dje asta si bo no tin mester nada. Mi rumannan, animo. Animo, rumannan, kabes na laira. Nos mester bira un pueblo ku ta hinka rudia skucha Dios papia ku nos. Pasobra pribia nos ta hinka rudia pa nos so papia ku Dios. Hinka rudia keda ketu. Djis bisa Dios a ta mi den bo presensia. Mi ruman, Dios ta papia ku nos. Pero tin momentunan ku nos ta asina deskuidá ku nos no ta ni skucha òf ripará ku Dios a papia ku nos. Mi ruman, e tempu ku nos ta biba den aki, un ta tempu pa nos faya. Un ta tempu pa nos deskuidá kita bista for di riba Hesus. Un yega i pasa rumannan ku bo ta bisa, Bo sa, mi ta hasi orashon nuebor. Awe nochi nuebe or mi ta besi orashon. Sinku pa nuebe un famia ta bel bo. Of sinku pa nuebe ta sali un kos pa bo hasi. Mi rumannan, tene kuenta. Laga nos pone disiplina. Balanta mi ainda hasi e un disiplina ku tende. Mi ta hasi orashon promé kos. Bo por bisa mi ta hacié. Drumi cu bo telefon bani bo. Ora bo lanta meinta, casi sigur e prome cos cu bo ta wak ta bo telefon. Ke mi rumannan tin cosnan chikitu cu por desvia nos for di oracion. Tu ta bisa awenochi mi ke encurasha cada un di nos. Enkurashá bo, mi ruman, ban hasi orashon. Si bo ke mira kambio den ami su bida, bo bida, bida di bo famia, orashon nos tin ku hasi, ruman. Pasobra nos un por kambia no hende, pero Dios por hasi tur kos. Mi rumannan, awenochi, na e momentu aki, laga nos ban den un momentu di orashon. Bo no tin mester bai leu. Den e grupo ku bo ta, kaminda bo ta sintá i bira forma un grupo di tres persona, ban resa. Ban resa pidi Dios bendishoná nos iglesia. Ban resa pidi Dios pa nos rumannan ku no a bin awe ku no a bin awe nochi òf ku a bai. Pidi Dios bendishoná nan kaminda ke ta. Pidi Dios permití ku su Spiritu Santu move riba nan kurason. Anto no tin nesesariamente pa trese nan na montaña. Pero permití ku nan por ta den e presensia di Kristu Hesus. Mi rumannan, ban ku fe. Dal e paso di fe. Forma e grupo di tres. Ban hasi orashon pa nos rumannan ku no t'ei. Mi rumannan, Beibel ta bisa nos ku na momentu ku Hana a bai serka Dios, e no a papia un palabra. Si nos ta kòrda e historia, Elí ta bira bis'é, Dikon bo ta, bo no ta kansa di bebe burachi? Dikon bo ta bebe biña? El a bisa, Mi bebe nada, nada. E ta bisa ku el a dram, kon nos ta bisa drama su alma dilanti di Señor. Pero e no a papia un palabra, su lep so tabata move. Anto nos por a mira ku miéntras ku su orashon a subi, Dios a kontestá i al final el a sali na estado. Pero awenochi, kua di nos tin un historia, un testimonio pa kompartí ku nos? Un testimonio kaminda ku abo a alsa bo bos na Dios i Dios a kontestá bo orashon. Permití ku meskos ku e historia di Ana ta fortalesé nos, permití ku awenochi bo testimonio por ta esun ku ta fortalesé kada un di nos. Ken tin. Bon nochi rumannan. Mi tin di bisa ku despues di covid mama perde trabou, loga na sera etcetera. Mi mama tambe a bin bira malu malu. Anto rei m'a keda kas yud'ele. Anto kada kada bia despues un par di tempu asina aki mi ta haña yamada di trabou nan, yamada di trabou. Pero mi di so no, mi por bai laga mi mama kuru, mi mi tin ku mi por mi ta sinti mi bon pasobra ta mi ta yud'é kushiná, limpia kas, hasi yen pida pida ko. M'a ninga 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 hopi trabou. Pero dado momento m'a kuminsá mira ku mi mama kuminsá bira basta bon, e mes ta kushiná su wei, papaya, su konan. Anto mi di no. E mama ta haciendo su basta pida pida con nan, anto mi ta mira cu mi echt mi tin necesidad pasobra mi mester tin gastonan, auto, yu, tur cos, anto mi trabou, mi casa ta por bisa ta job e tabata tin, anto e temporada ey e e di mes cos ta bira un tiki frus. Awel m'a sali un un control medico na otro banda anto m'a bay sinta na Brionplein anto eynan mi ta sinta ta wak cara pa brug asina ke anto mi ta bisa Señor wak no cu mi ke bay laga mama pero mi mester di bo mester mira mi tin mester mi tin mi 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 tin hopi cos di haci anto mi ta mira e caminda. Awel, e ora ei m'a disidí, m'a keda sinta papia ku Dios un ratu i nan, anto m'a bira bai Digicel ei pegá, bai paga internet. Mira ki rumannan, telefòn a ring. Sol, unda bo ta? Bin awor ki nos mester hende awor aki. Mi di, Esta baina, kon mi ta hasi ku mi mama? Mira ki, m'a keda sinta pensa, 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 despues mi di, Bon, mi ta bin, pa dies or mi ta ei. Ora m'a yega e trabou e ora ei m'a bèl, mi di, Mama, wak kon mama ta hasi awe paso? Ma un ku e hasi aki, anto mi ta keda. Anto awe mi tin di gradisí Dios pa e trabou, pasobra mi ta gusta e trabou sin fin. Ora Dios duna bo un kos, e ta na bo un kos bon. Anto ta na Dios sea gloria awe nochi. Amen. Tin un testimonio mas pa nos awe nochi? Awenochi mi ta gradisí Dios inmensamente con tur mi ainta mi ta alsa mi bos na Hesus pa e yena mi cu su palabra pa mi por trece pa e alumnonan di cua 24 a bay over y sigur sigur tur dia nan ta haña un pida di e palabra di Hesus pa tende anto segun cu nan a bay e otro un klas pa e palabra a e palabranan cu nan a haña keda den nan kurason, nan mente, pa nan por sigui avansá. Mi ta gradisí Dios inmensamente pa e aña eskolar. E tabata hopi tèns, pero semper ku Hesus na promé lugá, mi a mira. kon nos a alkansá. Nos ta duna gloria na Hesus. Amèn. Niun testimonio mas? Eigenlijk no ta directamente cu mi mes el a pasa, pero cu un colega di trabou cu semper mi ta reza tur dia p'e, incluso otro coleganan. Anto mi a invit'e varios bia pa e bin iglesia, pero semper e tin su dificultad cu su salud cu e no por yega. Anto e sa bin conta mi si su cosnan, anto un bia mi a reza p'e, sino su yu mester a bay opera, y mi ta gracia Dios cu Dios a scucha oracion, anto esey a stimul'e kila haña mas smak pa haci oracion e mes tambe. Anto awe E ta konta ku ta tin bia kon kos ta pasa kuné riba kaminda i kon Dios ta desvi'é tòg riba bon kamindanan. Tende kiko a pasa awe. Ora ku e mester bai kas, su outo no kier a start. Awe resultá ku e ku e stuwil a lòk. Ai nos a bin ku otro kolega mi yuda ku yabi, yuda hinka nada, nada. Finalmente e dies ki e ta bai kas ku otro hende. Pero ora ku el a bai leu asina aki, di repente el a fula den su saku asina aki, el a ripará ku e ta tin e yabi ku mester a start e outo den su saku, anto esun ku nan ta purba mes kuné no kier a start. Ora ku el bin bek, anto nos ku Sherwin Girigori ku ta huntu ku nos ei, ku nos tin e pastor Girigori, a bisa asina aki, Duna danki na Dios, e kos aki ta ègt un obra di Dios. Anto e a konta e ora ei, e por tin karakter fèrfelu, e ta papia su Kosnan straño tin bia, pero e ta bisa ku tur mainta e ta hasi orashon na Dios i e ta toka su alabansanan i e ta mira kla ku Dios ta obra den su bida. E no ta mesun denominashon ku nos, pero e ta kere den orashon firmemente i e ta sigui hasi orashon tur dia. Soba un bia mas el a mira prueba ku Dios ta kuné, soba Dios a yuda ku tòg ora ku outo no kere start loke e ta tin e yabi den su saka. Nos a bis'é e kos aki ta puru kos di Dios. Soportá ta tin un peliger ta warda bo pariba ya. Dios a laga bo no bai ainda, pa Dios a spar bo di kualke peliger ku ta bai pasa ku bo. Enton nos tin Dios danki pa e manera kon Dios ta kontestá no solamente nos orashon, pero orashon asta di esunnan ku no ta di nos mesun fe. Mas ku un orashon mi kier a duna Dios danki. Mi tin basta dia no ta sinti mi bon. Mi tin basta dia ta sinti mi bon. Anto ora bo ta den e profeshon di salú, hopi bia bo mes ta hasi yen kos. Ama pensa ku ta diabétiko lo mi ta birando. Mi ta bringa, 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 despues mi di no, na mi bai dòkter pasobra e kos ta birando dia pa dia mas pió. Den e siman aki mi a lanta mi a bai dòkter. Mi a bai ku e sanger. No, djabièrnè mi a bai dòkter, djalun, djamars, ke mi ayera mi a bai dòkter. Ora mi a yega dòkter, dòkter di ku mi, Bo sanger ta diki diki. Mi di, Dòkter, mi ta hende ku no ta kome vèt. E di, Bo sanger ta diki diki, anto bo kolesteròl ta haltu haltu. E kosnan ku bo ta sinti ei ta síntoma di haña un tia. E e. Anto e dokter sa ku mi no gusta bebe remedi. Mi tabata bebe remedinan di salu, ke men remedinan no generiko. Mi por haña e remedi niun kaminda. Mi tin komo tres luna sin por haña e remedi. E ora e dokter a bisa mi obligatoriamente bo tin ku bebe e remedinan aki, un meinta, un anochi, kada unu. Pasobra bo sanger ta diki diki i no ta wega. Mi ke gradisí Dios. Mi kier a gradisí Dios pasobra mi tin fo'i yanüari mi ta lucha, anto kòpig no, fo'i yanüari mi ta lucha, mi ta lucha, mi ta lucha, mi ta usa esaki, mi ta usa esaya, den mi kabes ta diabétiko mi ta birando, pasobra e síntomanan ku mi ta ta haña tabata mustra na diabétiko, mi ta baha di peso, mi ta, yen kos, yen, mi ke papia nan mes. Awo a bin resultá ku mi tabata serka serka di haña un ataka. Mi ke gradisí Dios, mi ta alabá Dios i mi ta kurashá rumannan no keda sin bai dòkter manera ami. Danki rumannan. Bonochi rumannan. Mi ta yama Dios hopi danki pa cuida mi y spaar mi. Ayera mi a un accidente auto. Mi ta bayendo trabou asina aki. Awa caba di cay. Bahando e pida di Mangusá, mi auto a keda slip. Kohendo brek full e auto keda slip bai dal. E auto a dal, danki na Dios mi auto no a kibra, e auto si a otro auto si a kibra. Esei mi ke Dios hopi danki. Amen. Mi rumannan, ami ke kompartí un ku rumannan. Mi tin e neiging, pasobra mi ta hopi riba kaya. Ora mi mira mi tanki gasolin baha, mi ta bisa ora mi ta bay cas, mi ta pasa pone. Toevallig aworat e ta mas e mesun cos. Ora mi a sali pa bin iglesia, mi mester a sali trempan, pasobra mi di si mi pasa bin iglesia, mi ta yega pa mi bay abou. Pero, numa un dia mi ta core, mi a bay Mahuma, core, core. Ora ku mi a sali Mahuma bek ku mi a bai e personanan na kas mi tin ku bin Rooi Santu pero ya e gauge a drumi kaba ruman. Ku e kaminda mi a pasa pomp na Amreton di Palu Blanka e nana mi di homo mi ta lora drenti den woki ora mi yega pariba mi ta kue. Ruman mi a subi brug. Ruman ora mi a yega den top e koe hasi. Paga! Mi ruman e prome palabra ku mi di Hesus laga mi yega pomp. Awe mi rumannan mane ma paga e koe asi juvrum start pasa bai pomp. Pero mi rumannan ora Hesus duna bo un espasio no bo tin ku bai pomp. Mi rumannan ma pasa e prome pomp pasobra mi di mi ta kohe na Pablo Federer ke mi ma pasa esun na parera bai un Tiki mas pa riba pasobra mi ta yega ya. Ora mi a kabi pas'é, mi rumannan, Dios tabata ku mi pasobra henter e kaminda mi a keda bisa Hesus, Tata, djis un tiki mas, djis un tiki mas. Pero dikon mi ta bisa, mi rumannan? Pa nos realisá ku Dios ta saka man yuda nos. Pero tin momentu nos terkedat ta pone ku e kos no ta resultá manera nos a deseá. Mi rumannan, Palabra di Dios tin poder. Hesus a bisa den su Palabra ku si bo pidi, lo bo haña. Bo bo pidi, lo bo risibí. Bo buska, bo ta haña. Bo bati, porta lo abri. Su Palabra ta bisa ami ku bo ku ora bo ta hasi orashon, si bo kere loke bo ta pidi, esei lo bira di bo. Mi rumannan, nos mester bira yunan di Dios ku ta biba konforme e Palabra di Dios. Ora bo ta pidi, pidi konforme Dios su boluntat, e lo bira di bo sigur. Ku Dios por bendishoná kada un di nos awenochi i ku e pas di Dios keda riba kada un di nos. Mi rumannan, mi kier a invita cada un cu nos por a lanta para. Nos ta agradeci Señor awe nochi pa su palabra, pa tur e testimonionan cu nos por a wordo encurasha pa nos por sigui den su caminda manera e ke. Kico ta bisa? Cantica number 99. Dios lo cuida pa bo tur dia bai y tur ora bai. Ta berdad? Nos tur cantando. No desmaya kiko pasa, Dios lo cuida pa bo. Bou di su ala di amor keda, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Den tur bo lucha y encuentro, Dios lo cuida pa bo. Ora peliger bo por haña, Dios. Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Den tur mester E lo provee. Dios lo cuida pa bo. Nada bo pidi E no ninga. Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. No importa ki bo prueba ta, Dios lo cuida pa bo. Inclina riba dje tur cansa, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Nos ta resa. Señor nos bon Dios, Tata di amor, awe nochi ata nos bo dilanti. Tata bo palabra a bisa nos bon cla, caminda dos of tres reuni, bai di acuerdo den cualke peticion, esey lo bo haci. Tata bo palabra a bisa bo yunan cu si nan bini cerca bo, Señor, si nos biba bou di bo alanan, Señor, bo ta cu nos, Señor. Conforme Tata e palabranan aki cu e confiansa cu nos tin den bo awe nochi, cada un di nos ta halsa nos curason na bo trono di gracia y ta pidi abo e Dios Todopoderoso pa scrudiña cada un di nos. Si bo ta mira cu tin algu malu den nos, Señor, saca esaki pone un banda y yena nos cu loke cu ta di bo, Señor. Permití, Tata, ku den unidat nos por kana e kaminda aki, risibí Bo pas, Bo amor i Bo goso, i ku Bo Spiritu Santu dirigí kada un di nos n'e union ku Abo ta spera di Bo yunan, Señor. Tata, permití ku awor ku nos ta bai kas, ku Bo angelnan kompañá nos. Laga ku e angelnan aki lanta kampamentu rònt di nos kasnan, kurá, Señor, di tur loke ku ta di nos, i protehá i kuida pa nos, di asina, Señor, ku djasabra awor nos por bini huntu pa ta den union den Hòfi Kalabash, Señor. Tata kaminda ku abo ta mira ku tin nesesidat segun bo boluntat, Señor, Proveé. Kaminda, Señor, ku Bo ta mira ku tin mester di sanashon, Señor, Abo sana. Pasobra Abo a bisa nos bon kla den Éksodo ku Abo ta nos sanador. Abo a bisa nos bon kla ku riba nan kama di malesa, Abo ta esun ku ta restorá nan, Señor. Ta p'esei, Tata, awe nochi nos ta halsa nos bos komo Bo yunan. Awe nochi, Señor, ku Abo a bisa ku Abo a entregá Bo Yu pa nos por tin bida, ku lo Bo no duna nos tur kos. Ta p'esei, Señor, awe nochi, Abo ku konosé kada un di nos i nos nesesidatnan, permití, Señor, ku nos por risibí testimonionan di loke ku Bo a hasi despues di awe ku nos a habri nos kurasonnan na Bo, Señor. Danki pa skucha i danki, Señor, pa tur loke ku Bo ta bai hasi, tabata nos pidimentu den e dushi i presioso nòmber di Kristu Hesus. Amen.